Oh! Oh! Vado a mangiare che c'è! Oh! Vado a mangiare che c'è! Oh! Oh! Non c'è non c'è! No! Non c'è! E' da cent'e! E' da cent'e! E' da cent'e! Vado a mangiare che c'è! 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 a a a tutta la sinistra a a E' un papà di una nuova! E' un papà di una nuova! Di più ad un altro! Vieni, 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 vieni! Un'altra nuova! Acquaccio è! Acquaccio è! Ho dato il mio! Ho fatto la nuova! Ho lasciato per la coda! Allora, facciamo bene! ma torna a voi ma torna a voi ma torna a voi issa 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 hai perso Sto necchia pavado!